Terima kasih Tokopedia. Hari ini laku satu Zippo Elvis Presley sweater. Kita cek dulu kondisinya komplit, Zippo-nya juga bagus, kelengkapannya juga oke semuanya, timbok dan ada sleeve-nya. Nggak lupa masukin kartu ucapan terima kasih untuk menghargai customer yang sudah percaya ke STH Jakarta. Nggak lupa dilapis plastik bubble rangkap. Plastik bubble-nya ini kita pakai yang bekas ya, layak pakai masian, yang penting kita ambil fungsinya supaya nggak banyak nyampah plastik baru. Kita pakai prinsipnya recycle bin, kita manfaatkan ulang sampah plastik. Kartu ucapan, sekali lagi kartu ucapan terima kasih, stiker Zippo Jakarta, dan satu bonus flint refill. Flint ini bukan yang ori, tapi warna batunya warna kuning, itu cukup empuk, jadi jangan khawatir, dia nggak akan ngerusak roda gigi Zippo. Masih layak pakai, kita biasanya juga pakainya yang itu juga ya. Dus corrugate, karena ini mau kirim Zippo yang harganya cukup lumayan beberapa ratus ribu, pasti kita coba kasih dus yang aman. Dilapis lagi cetakan di art karton 260 gram dengan pita merah khas dari STH Jakarta. Nggak lupa ditempel stiker STH Jakarta seller Tokopedia. Lumayan ya kerjaan tangan, kita percepat aja biar nggak ngebosenin. Ini cuma untuk nunjukin aja bahwa semua yang laku di Tokopedia kita bungkus seperti ini untuk Zippo-nya. Apalagi untuk kiriman ekspedisi yang harus nginep, jadi harus Zippo harus dikirim dalam kondisi di dalam dus dan wrapping plastik bubble yang aman. Dilapis plastik lagi, plastik bening di bagian paling luar, tujuannya supaya kalau dalam perjalanannya di ekspedisi nanti misalnya ada ketumpahan cairan atau kena air hujan atau tampias atau basah, cukup sampai dengan di plastik luarnya aja, nggak perlu sampai tembus ke dalam. Makanya kita lapis lagi dengan plastik bening ya, supaya aman lah paket kiriman kita. Pada prinsipnya juga kita nggak akan pernah mau ngecewain pelanggan karena layanan yang buruk dari ekspedisinya. Jadi kita coba antisipasi aja. Sudah siap semuanya, tinggal tempel alamat yang kita udah siapin. Kita nggak bisa tulis langsung di kertas art kartonnya, karena kertas art kartonnya sendiri sebetulnya sudah ada laminating doff, jadi nggak bisa ditulis bolpen.